Инники сылларга буллаанан биһи аҕыйах ахсааннаах баһаарынай чаастарбыт үгүс өттүн бу личный састаап бэйэтэ тутар. Материалын буллаанан биһи управлениебыт биэрэр. Онно улуус администрацията, нэһилиэк администрацията, осон норуот күүһүнэн тутуу буолар. Нэһилиэк дьоно-сэргэтэ бары күүс-көмө буолаллар. Быйыл булаата бу Алдан нэһилиэгэр бу тутулунна. Баһаарынай чааспыт 11 даҕаны 11 тоннаах, икки этээстээх сэндвич панель, онно каркааһа булаанан тимиринэн профильный турбалар. Оннуттан Баайаҕаҕа гараж киирдэ. Баайаҕа тугар Баайаҕа саннах баһаарынай чааһыгар биир миэстэлээх эмиэ сэндвич гараж каркасный киирдэ. Онтон инники бүтэр буоллаҕынан Дэбдиргэҕэ эмиэ баһаарынай аҕыйах санна баһаарынай чааска эмиэ гараж тутар эһиилги былааҥҥа баар. Баһаарынай чаас отобо кирдиитэ туга 19 сылта хаҕаламмыта. Онтон үлэтэ былырыыҥҥыттан хаҕалаан акылаата түһэн бу күндэ туга барыта быйыл киирдэ. Уон үлэһит, тоҕус үлэһиттээхпин. Миигиннээн оҕонобут. Олохтоохтору күүскэ күүскэ күүс оҥордулар, көмө оҥордулар. Техниканнан, материалынан да булла тиийбэт туох материалларынан. Устан администрациябыт эмэ күүскэ көмөлөстө. Бу эмиэ 2012 сыллаахха биир диэн тутан кэллэриппит баһаарынай мас дьиэни. Онтуйбут сиэрэ табыллыбакка ирэн хайаан тэллэй буолан эмэ харбах туха киирэн хайаабыта аварийный состояниелаах буолан бу маннык дьиэ тутарга күһэллибиппит. Инна үчүгэй трехстороннее соглашение түһэрсэн барыта табыллан хатаман үчүгэй баайда киллэрдибит. Баарына чаас устааттаҕа нэһилиэгэр Петр Алексеев совхоз баар эрдэҕиттэн тэриллибитэ. Ол онтон аҕалаан үлэлии турар бастакы начальнигынан мин өйдүүрбүнэн Кононов диэн буола этэ. Онтон кэнники Михаил Михайлович Колодезников диэн уһуннук үлэлээбитэ. Кини бириэмэтигэр, кини халайар бириэмэтигэр ымпычча тэриллибитэ, манна Устаата нэһилиэгэр. Онтон аҕалаан бу үлэ барбыта. Уонна Устаатта баһарнай чааһа бастаан эргэ хопкос туппут дьиэтигэр олорбута. Ол кэнниттэн бэйэлэрин күүстэринэн эмиэ манна биир дьиэ туппуттара. Онно олорон икки боксалаах дьиэ тутаннар үлэлээбиттэрэ. Онтон бу ол дьиэ аварийнай туруктаах буолан бу быйылгыттан хаҕалаан бу дьиэҕэ тутан киирэн эрэбит. Биһи бу манна нэһилиэккэттэн операция жилой сектор диэн оҥоробут. Онньанан бары ыаллары кэлиһэ дьамыт эһэрэтэр үлэни ыытабыт. Уонна кырдьаҕастарга сигнализация туруорабыт, автоматическай. Уонна Харалдан нэһилиэгин буола хуолаһалыннаҕына бараммыт эмиэ профилактика ыытабыт. Эмиэ жилой сектор диэн олун туһун дьинэн барар. Тун баһарны час нэһилиэк нэһилиэнньэ гин өтөрү үлэ барар буолан хин туох үчүгэй диэхэ наада. Улахан туох туохтар хуохтар чыпкалар хуохтар уонна тэн уйас аҕыйах редкай биир.